uyabuya aphinde athi emveni kokubulaleka kwami ndisebenze kuThixo, mandisele ndilinde kude kufike utshintsho ebomini bam. Indlela yam esuka emsebenzini ebheke endlini gqithe ipreachi ndiyothatha umfo ebendiyilela ngexesha bendisiza. Kuba ngaba mhlawumbi ndizawuphuma emveni kwethuba, njengamzali wakhe andithethi naye, ndifowunela ipreachi ndenza izigqibo noomisi bakhe ngaye without him knowing. Ndim umzali wakhe, ndithatha isigqibo ngaye, futhi xa ndizawukwenza into ngaye andigqithi kuye. Uba ndiyenzile i-arrangement nomisi ndigqibile. Ndithe ngenye imini ndisiya epreachi ndiyomthatha, ndafika befula ingoma, bebeyifula ngesiNgesi kodwa ke ndizayitolika ngoku ngesiXhosa. Bathi suyakha indlu yakho phezu komhlaba umanzi. Baphinde bathi suyakha indlu yakho kufutshane nomwele. Bathi ewe ingakhangeleka intle kodwa kuzawufuneka uyakhe kabini. Bathi ubuchule indlu yakho yikhe phezu kwelitye. Don't build your house on the sandy land. Don't build your tomb near the shore. Well, it might be kind of nice, but you have to build it twice. So you better build your house once more. You better build your house upon the rock. Make a good foundation on the solid rock. For the storms may come and go, but the peace of God you will know. Each of them ngathi mandingangeni ndiyiva athini la mazwi. Kulungile rhamente uyakhe indlu phezu kwelitye eliqinileyo. Isiseko sendlu kaJobi besiphezu kwendlu kwelitye eliqinileyo. uThixo khangagqithe uJobi ngeli xesha ebesenza isigqibo ngaye, futhi khangamnike ingxelo ngezigqibo zakhe noSathane. Khange kube khona i-feedback ethi ndenze oku ngawe, and futhi uThixo akam'owi uJobi any explanation. Ngoba benditshilo ndathi umntu lo ngumntu kaThixo. And emveni koba ethethe sisigqibo uThixo ngomntu wakhe abhoste ngenxa into yokuba uThixo unezinto azifakileyo emntwini wakhe ezenza umntu abe ngumntu. Unika uSathane playground kodwa aphinde amnike i-rules. Uthi idlala apha kodwa ungagqithi apha. Uyabhosta uThixo, ubhosta ngomntu wakhe ngoba uyayazi into ayifakileyo emntwini. Izolo elinye benditshilo ndathi apha emntwini oyena mntu oyibeka kakuhle ndicela niphulaphule bantwana bam. Every day xa ndisiya emsebenzini kukho into enye ndisoloko ndiyimamela.
isidi inye ngimamela uLes Brown athi there's a greatness in you. Kukho izinto ezinkulu uThixo asifakileyo kuwe. And ndifuna niphume nina apho nisazi loo nto yokuba kukho izinto uThixo asifakileyo kuwe. Ekungekho nabani na onothetha ntoni onocima into engaphakathi kuwe. There's a greatness in you. uJobi engayazi njalo into ethethiweyo ngaye, kodwa ndiyalithanda ukholo lwakhe. He still believes into yokuba noxime kwinje noba kunganje kodwa izawufika utshintsho. Kufika izihlobo, you would think xa kufika abahlobo bazofika noko bakukonsole imeko ibe bhetele, kodwa bangathi bazofaka umnwe enxebeni. Athi khazibuze mani ikhona into yenzileyo. Akunoba nje kodwa ayikho into yenzileyo. Yazi xa ungenanto yothetha vele uvala umlomo. Kamende, as if that was not enough. Ngexesha kwenzeke izinto uthule yena uThixo, uthule uthetha kwakhe. Akathethi into. Ngicela uphulaphule le nto. Amen. Imnika ithemba mna le nto. uThixo usisiqalo. Ndibona loo nto apha kwincwadi kaJobi. Kuba ivesi yokuqala nguThixo othethayo. uThixo usisiphelo Hamlet. Incwadi kaJobi iphela kuchapter 42. Uthi noxa ebethula ixesha lonke kodwa aphinda agqibele uThixo. Avele kwichapter yokugqibela. Athi xa evela kwichapter yokugqibela athi uJobi xa ithetha ngenene engethe ngisiva ngoThixo, kodwa kungoku nje kukhona awamamehlo akubonayo. Ndifuna Hamende andilazi ixesha le nto kwehlelayo okanye imeko phantsi kwayo ithetha ixesha elingakanani na, kodwa ndifuna ukuthi kuwe uzulinde. Andiyazi iminyaka yala mfo ebehleli ngasechibini, kodwa into endiyaziyo ngaye ebeinvalid for 38 years engenamntu onokutshintsha imeko yakhe, kodwa into endiyithendayo kuye khengahambe echibini ngoba lukhona uncedo echibini. Ebengenamntu onothi xa anogqotshagqotshwa amanzi amthathe amfake emanzini ukuze aphile, kodwa khangasuke echibini. Khangasuke Hamende echibini. And futhi engasukanga njalo echibini. Kwakungale mini yeSabatha. KwaJuda ke iyaziwa into yokuba ngemini yeSabatha kusetyenzwa. Kwawuphathimethi le umsebenzi. So ingethi kum lalungazuba khona uphiliso ngale mini ngoba akusetyenzwa ngemini yeSabatha. Kodwa le ndoda khange ihambe echibini bihleli. Ngoba lizoba khona lungekho uqhopho-qhopho. Ngoba xa lungekho uqhopho-qhopho akho mntu uzawuphila. Kodwa qhopho-qhopho not selusuka. Ngoba kade sifike isithunywa kodwa wafika uYesu. Wafika uYesu. Angekafiki umntu elendelekile kodwa uYesu Yesu. Futhi xa ufika uYesu uzayitshintsha imeko yakho. Kodwa awuzuyazi le nyaniso ukude nofefe likaThixo. Uthi James sondela kuThixo. Le nto udla ngoyenza ebusuku yosondela ihithen xa ufuna ubushushu noshushu uzabuva. Uthi uYakobi 4
sondela kuThixo, noThixo uzamva, uzawusondela apha kuwe. Xa usondela uThixo nisondelelane, utshintsho luzoba khona. Linda ngamoya. Thatha indawo yakho.